Bo nomber, Tata. Danki p'e sabat precioso cu Bo a regala nos, asina cu tur siman nos por ta den comunion cu Bo. Tata, laga cu e parti cu mi ta presenta awe no ta bini di mi, di solamente for di Abo. Tuma over, Tata, cada un palabra cu mi bisa y cada un cos cu mi papia. Bo sa dicon Bo a duna mi y Bo sa dicon mi tin cu trece. Danki pa. A lanta nos awe meinta i hiba nos na iglesia sano i salvo. Danki pa kompañá nos riba e kaminda den wer ku tin e fonan awe, Tata, ku nos por a yega na bo kas sano i salvo. Yuda tur e personanan ku awor aki na e momento aki ta pasando den verdriet, malesa òf peliger. Pasa bo man kurativo i manda bo angel protektor pa nan. Esakinan mi ta pidi bo, no pasobra nos ta digno di nada, Pasobra pa e dushi santu mérito ku Hesus a hasi na e krus pa nos. Amèn. Un karakter ku tin di forma. Awo dos siman pasá nos ta tin e parti di mama, anto dor ku e tempu a bai liye mi no por a present'é e tur. Dus kiko mi a hasi? Mi a kohe e parti ku mi tabata falta ku e parti misionero, pasobra dor ku nan ta kana huntu i papia menko, Ma brua nan hinka nan den otro pa e konsepto no kambia. Ya, nos ta kuminsá. Den e buki ta bisa ningun hende no tin ku pensa, Hermana White ta bisa esaki, ku nan por kome i bebe ora ku nan ke, manera ku nan ke. Dikon? Siman pasá Brother Steven a presentá e parti di, mi ta spera ku e ta le, e por lesa, rumannan ta komand'é mira, e ta bon? Ok, ya, di e parti di e origen di e piká, kiko tin relashon entre kuminda ku bo bida i bo aktitut, tin un hende presente ku no sa esei? Pasobra ta hopi importante pa bo konosé parti aki promé. E relashon entre kome ku bo karakter, e loke ku bo ta manda den bo kurpa paden, ya, tin ke ber ku manera ku bo ta reakshoná, manera ku bo ta pensa, manera ku bo ta aktua i manera ku bo ta biba. Anto einan nos ta bai ser'é den e parti di dominio propio di un persona. E buki di Educacion para los niños eigenlijk ta bisa tur berdadero konosementu i desaroyo di e dominio físiko, mental i espiritual ta originá su mes for di den e konosementu di Dios su Palabra. Nos ta bai den Proverbio dies, Proverbio nuebe, dies te diesun. René? Mi por esei? E temor di Señor ta e prinsipio di sabiduria, e konosementu di Esun Santu ta komprendementu. Pasobra pa medio di mi bo dianan lo wòrdu multipliká, i e añanan lo wòrdu añadí na bo bida. Awor ki esaki vers si e parti ki tin te maken ku henter e karakter ku tin ku forma, wòrdu formá. E e parti di ku Brother Steven a splika siman pasá di Pro Salú, e parti aki tin ke ber ku e parti di Pro Salú. Si bo ta siguiendo, obedesiendo e mandatonan di Hesus, ku el a stipulá den e den su Skritura Santu, pa nos por obedesé, Anto e ora ei bo bidanan lo wòltu wòrdu, bo dianan riba tera lo wòrdu multipliká. Asina bo por tin tempu pa hasi e obra di Dios. E su e uso indebido di nos fakultatnan físiko ta kòrta e periodo di e tempu den kual nos bidanan por ser usá pa e gloria di Dios, i nan ta inkapasitá nos pa por realisá e obra ku Dios a duna nos pa hasi. Esaki bo ta e parti ku bo ta den Consejo sobre el régimen salú, página 56. Ora nos ta kome, zomaar manera nos ke, ora ku nos ke, e momento ku nos ke, loke ku nos haña gana di dje, e tin konsekuensianan. Desobedensia, manera nos a siña den les, desobedensia ta trese konsekuensia. I nos tin ku paga pa e konsekuensianan. Mi mes persona, mi di, mi ta, awe mi ta trese mi testimonio, mi mes persona dia ku mi a wake up, ku loke ku mi tabata kome òf hasiendo zomaar, manera mi ke, ora ku mi ke, ku mi lanta wen mi bisa hòmbu, awe mi tin gana di un McDonald, mi ta bai McDonald bai kumpra esa ta JP. Ku mi tin gana di kome McDonald, Kentucky awe mi ta JP. Pasobra esei ta loke ku mi tin gana di dje, loke ku mi kurpa ta di dje. Dus, mi no tabata bezig ta obedesiendo Dios. Dia ku mi a yega dòkter, mi ta sinti mi bon, mi no tabata malu ni nada. Anto dòkter a bisa mi, Jennifer, bo tin diabetes tipo twee. Mi a keda, e koi a kai riba mi manera un balti awa friu, pasobra unu, mi tanta muri dor ku el a haña diabetes tipo twee. Obesitas ta un algu ku e ta here, kon se bisa kos ei na papiamentu, hereditario, hereditario, si, unu. Dos, e kaminda, e uitvolgen di ora bo a diabetes tipo twee. Ta mesun kos pa tur hende, si bo no kuida ora bo a ñe ku ainda mas bo no tende, bo keda desobedesé, sa ku esei lo ta bo morto sigur. Diabetes ta un di e malesanan, mesun kos ku hartinfart den hende muhé, e dos top malesanan ku ta mata silensiosamente. Ora dokter a bisa mi e kos ei, mi di kuné, No, imposibel. Mi di kuné, Wak e papel. Mi di kuné, Na mi mes resa e papel pasobra mi no por a kere ku mi ta tin e kos. Pero dikon mi por a kere si mi tabata bezig gewoon wèg ta kome, biba manera ku mi ta ta ke anto ke edat ku mi tin? Anto lo mas erg ta ta ku mi ta siña mi yunan tambe asina, kome i biba asina. Ora ku Ma tok pa mi tabata ta gewoon fondo di laman, m'a toka fondo di laman. Mi di mi no ke muri na un nir insufisiensi, mi no ke muri ku mi kurason ta para pasobra e suka kome mi spiernan zodanig anto ku mi no por sigui biba. Anto mi a habi buki di Elena White, pasobra ergens manera nan ta bisa ora bo sembra un simia den un mucha, Kiko pas'é den bida, e ta bin bèk na e loke ku bo a siñ'é ei. Ma ora mi a biba ku hermana White ku mi a resa e buki Régimen Pro Salú, mi ta kòrda ku mi ta bèl hermana Sandra puntr'é, Ki mi por bebe? Kon mi por traha? Ki pa mi hasi? Te dia awe ku dos siman pasá mi a bai dòkter, dòkter di ku mi, Hoe heb jij dit kunnen doen? Mi suku gemiddelde tabata 110, el a baha bira 80 den solamente dos luna di tempu. Dòkter di ku mi kon bo por hasi e kos aki? Mi a hisa e paki di mertaformina ku el a duna mi bote riba su mesa. E di ku mi, Ha? Pero loke ku nos no sa vários be, entonces aki ta trata e buki Manual Médiko Misionero, Ku tur malesa ta kurabel ku kosnan natural di Dios, ku no tin mester di remedi, asta kanser ta kurabel. Pero bo mester sa kiko pa bo hasi i kon pa pa bo hasié i eduká bo mes den e richting aki, pasobra Dios Dios a traha nos maraviyosamente i loke nan ke la traha pa nos kome i biba for di dje ta loke ku E ku a traha nos sa kiko nos tin ku kome òf kiko nos tin ku bebe. Dus mi a bai pas mi eetgewoonte totalmente na loke Beibel tabata bisa. E no tabata fásil. Tabatin momentonan ku mi ta ta ègt yora pasobra mi barika ta ta gruña. Mi ta tin momentonan ku mi ta zundra pasobra mi barika ta ta gruña. Pero uiteindelijk mi a bou e an als un gewoonte di lanta mi ta kome fruta, lanta mi Come pan bruin, grane, merdia a pas e cuminda an cu mi ta come, si mi a come cracker of algo cu ta tin koolhidraten meinta mi por bolbe come den mi cuminda anochi, pasobra e ta algo hopi malo. Koolhidraten ta loke cu ta mak suiker an den bo curpa mas tanto, manera brocoli, bloemkool Ta bevat koolhidraten pero nan ta natuurlijke, dus nan proces den bo curpa ta haci nan trabou pa beneficia bo. Pero esun ku bo ta kome di aros, pan blanku, Johnny cake, pastechi, bolo, tur e kosnan ei ta dañio pa bo kurpa. Hopi dañio pa bo kurpa, no tiki. I esaki ta algun, ma ku e algun di e malesanan ku por presentá na nan ora ku bo ta un hende ku ta komiendo diferente. Mi a saka e malesanan di mental afó, pasobra sa ku esei tambe tin, depreshon, ADHD, ADD, tur tin ta maka ku komementu di e ku bo ta duna bo yu. Anto e parti aki, e metabolismo, sindromenan ku bo por haña ora bo ta kome algu ku no ta di akuerdo ku ta bo por haña, komo se bisa ku otro be, asma, esaki yama na na papiamentu een longziekte e ta, bo lever ta bira zuur, dus e ta bira hel, anto e ora ei bo ta haña sierto malesanan ku ta hasiendo trouwens ta hasi hopi dolosa, e morto di lever ta un dje esnan di mas kruel ku ama yega mira un hende muri ta ora e ta tin malesa di lever. Bebementu di alkohòl, komementu di kosnan ku no ta di akuerdo òf pa bo kurpa ku ta hasi daño, dañonan na bo kurpa hopi severo, komementu di vètnan ku no ta wòrdu prosesá den bo kurpa, manteka ku no ta plantaardig, noem maar op. Un hende yuda mi, un hende ku sa un voorbeeld mas di algu ku Eigenlijk, oh ya, e zeta ku nos ta kushiná kuné, zonnebloemolie. E zonnebloemolie ku nos ta kushiná kuné, esei ta plak, e ta plak den bo kurpa. Na mi sigui bai. Awor mi a yega na e parti di nos yunan. Laga nos ban wak den Mateo. 19, 14. Ta hopi mas fásil kambia un yu su hábitonan malu ku tin ku kambia esnan di abo mes. A kosta mi mas tantu tempu na kambia hábitonan ku ami ta tin ta hasi malu ku kambia esnan ku djevano ku mas siña djevano malu. Djevano a pas su mes sneller an na e nieuwe eetgewoonte ku ami, aunke ke ta ta reklamá, mi ta kaya ta bèl su oma bisa oma, oma awor ta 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 groene eten so tin den huis aki, alleen maar groente. Nos ta manda e konènchi, asina ta bisa, pero ta kome tòg, pero e weet je, el a pas su mes an mas lihe ku ami. 19, 14. E ta bisa, Ma Hesus a bisa, Laga e muchanan i no stroba nan di bin serka mi, pasobra Reino di shelu ta di nan. Awor dikon mi a pue e teksto aki ku mi ta bisa, ya, pero e ta klòp eigenlijk ku e tema. No, ma kuele pasobra dunando nos yunan Kumindanan ku Dios no ta aprobá, ku no a bisa ku nos tin ku kome di e maneranan ei ta hibando bo yu na pèrdishon. Anto laga nos ban resa kiko Dios ta bisa ora bo ta hiba bo e mamanan, anto esaki ta bisa mayornan, mama i tata, ku ta hibando nan yunan na pèrdishon, kiko Dios ta ta pasa ku nan. Dios ta bisa ta pasa ku nan. Proverbionan mi ke. Mi wak e. Mi ke sa ta Mateo 18, 3 te 5 e ta. Sí, nos a bula even Proverbionan 22, 6, nos a bai Mateo 18. E ta bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, si boso no kombertí i bira manera mucha, boso lo no drenta e reino di shelu. Esun anto ku umiyá su mes manera e mucha aki ta esun di mas grandi den Reino di shelu. I ken ku risibí un mucha asina den mi nòmber, ta ami e ta risibí. Ma ken ku hasi un di e chikitunan aki, awor e ta bin, ken ku hasi un di e chikitunan aki ku ta kere den mi trompeká, ta mihó p'e ku un piedra di mulina pisa. pisá wòrdu kologá na su karganta i ku e wòrdu hogá den fondo di laman. I ta algu ku resando esaki Dios, Hesus ta bira hopi bos daarover. Awo si mi ta un persona mi ta sirbiendo Dios, mi ta bisa mi ta sirbiendo Dios, anto mi invitá brother Steven bin kome na mi kas. Zwaai even terug. Mi ta invita, mi a invitá brother Steven bin kome na mi kas. Brother Steven ta kai sinta na mi kas. M'a dal un spareribs den forno, no di, pasobra tin spareribs di kalf tambe, tòg? M'a dal un spareribs di kalf, ya. Òf mihó bisa mes, m'a kushiná un karni vegetal ku ku su aros, ku batata, ku salada di di spaghetti derbei, ku Normal gesproken, ora bo mira e kuminda i bo ta riba mesa, e ta bon tòg? E ta gezond tòg? Bo nos ta pensa ku e ta gezond. Nos ta pensa ku e ta bon, foral karni vegetal. Nos ta pensa ku e ta gezond, nos ta pensa ku e ta bon, dus anto bo ta wak mi manera komo ke men karni vegetal no ta gezond. Oke, awor mi ta bin kuné pa bo. Tin un persona ku ke splik'é le otro, mi ke Hermana Sandra, si Hermana Sandra, kon abo splik'é ta abo ta splik'é mas mihó ku mi, abo ta splik'é mas mihó ku mi. Splika nos rumannan, a nos ta huntu manera famia, splika nos rumannan dikon eigenlijk no ta tur karni, sorry, no ta tur karni vegetal ta bon pa bo kurpa. Bon dia rumannan. Ya eigenlijk ora nos come e carninan cu no ta bon of vegetal e ta casi mesun cos cu nos ta come e carni di bestia. Dus e ta keda mesun tanto den nos curpa anto e ta haci nos malo manera nos sa cu e carni animal ta haci nos malo. Dus hopi bia nos ta come e carni vegetal keriendo cu nos ta haña nutricion pero e no ta nutri nos tampoco pasobra ora bo bay wak ta tambe ta carbohidrato, koolhidraten, dus Tambe ta koolhidraten, e no ta bo no ta hañando niun nutricion. Dus mihor nos bay na come nos berhein, nos yambo cu otro. Vegetalnan ku si nos haña nutrishon riba nan, anto nos kita for di e karninan. Ya, esei ta un parti. E bo mi ta bin ke di dos. Karni vegetal, ora bo kome vegetal, skucha bon, you are cheating your way into heaven, mi mi ta bisa hende tin be. Pasobra si Dios a bisa mi, No kome tal karni. Anto bo bisa homber, Spek aki mi ta bia sek webu tòg pa mi kome, paso ta spek vegetal e ta. Tòg? Kiko bo ta bezig ta hasiendo? Bo ta bezig ta buskando un otro un forma pa bo kome loke Dios no a permití pa bo kome? Anto bo ta bo ta wak, e ora bo ta kometiendo e piká mas grandi. Dikon e piká ta bira mas grandi? Unu, pasobra bo ta gañando bo mes, bo ta gañando Dios, pasobra si mi mi ta obedesé Dios, paki mi mester tin deseo di kome spèk ku webu ounke ke ta vegetal? Anto mi ta mira hopi hende ta wak mi, huh? Mi ta bolbe bai splik'é di nobo. Laga nos splike asina aki. Si mi mama bisa mi, Jennifer, wak pa bo no kue e snoep aki. Wak pa bo no kome e snoep aki. Ya? Mi bisa, ok, mi mama bisa mi, mi no tin mag di kome e snoep aki, pasobra e snoep aki e tin suku aden, anto e suku ta hasi bo malu, dit en dat en dat. Ya? Mi a bai seka den tienda, mi a mira droge vruchten ku Pa mi come al snoep pero men smak men koke snoep aya. Pero esey si m'a cumpre cu mi pasobra esey e ta smak zoet pero e tin su cadenan di. E ta smak e ta smak men koke carne vegetal spek e ta smak e spek pero e no ta spek ki porco toch? Kico bo ta bezig ta haciendo? Un ta bo ta bezig ta haciendo gañando uno bo mes pasobra Dios bo no por gaña. Bo ta gañando bo mes pasobra bo no a reformá. Bo no a kambia, bo no a ser un otro persona, bo no a a a a regenerá, reformá bo mes. Pasobra bo ta buskando tòg èsküsnan pa keda e men persona ku bo ta sin hasiendo piká. Anto bo ta bo ta bezig ta hasiendo piká tòg. Apesar pasobra e kos no ta bai solamente wak Dios a bisa ok no kome karni porko pasobra e ta hasi bo malu, bèrdat e ta hasi bo malu pero Dios a yam'el un karni onrein e ta e no ta rein ya anto Dios a bisa bo mi no ke pa bo hasi e tal kosnan ei pero tòg mi a bai bai buska un manera pa mi trahe ku soya ku ku water zout anto e smak i di e karni di porko. Dus, ami ta bo ta mihó bo kome spek numa. Pasobra ta loke ku bo ta hasiendo ta gewoonweg hetzelfde. Bo no a kambia, solamente, anto ademas e karni spek di vegetal ta mata un mal i yega esun di mes di bes di e porko mes. Ahora nos sigui. Ora ku bo ta bisa bo ta hasi, bo ke hasi un reforma pro salú. Mi ke kambia tur mi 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 bida kompleto. Pasobra e e e reforma pro salú no tin solamente ta maka ku bo dominio propio di kuminda, e tin ta maka ku bo personalidat tambe. Manera ami tin un kos aki, mi gusta resa un buki ku mi haña un un Daniel Steels bon ekipá, mi por resa ku e te meinta pa bo si mi no tin ku bai traha siguiente dia. Anto e ora kiko mi a hasi? Mi ta violá mi tempu di sosiegu. Mi ta kitando for di mi mes e e ora ku e momentu ku Dios a stipulá ku mi tin ku drumi pa sosegá mi mente. Mi ta bezig ta kibrando ku mi dominio propio. Dominio propio ta enserá tin un struktura di un bida saludabel pa bo mes. Anto ku ta bai di akuerdo ku e reglanan i e mandatonan di Dios. Awor mi ta komprende ku e tema aki no ta ègt un tema ku e ta kai en goeie terrein for iedereen, pero tambe ta bis'é ta Dios ta papi'é. Bo komprende? Ora esun ku bo invitá na bo mesa, na kas, mester mira ku bo ta sigui e normanan di alimentashon. Manera den tur otro aspektonan di bo bida, esaki tambe mester reflehá bo obedensia na Dios. Mi no por ta bisa mi ta obedesé Dios, anto mi ta bisa ambu, mi tin hopi hopi gana awor aki di bai Stad bay cumpra algo pa mi bisti. Pasobra eigenlijk mi tin mester dje. Bo ta trae tur, awe cu ta sabado, bo trae tur e excuse pa bo bisa manera un hende a bisa mi un be, ora ta sabado mi tin mag di cumpra cu y come gewoon, pasobra si mi tin hamber Dios ta bay laga mi cu hamber. No, asina no e ta. Si bo bay bishita un hende, hende ki ta malu, Dios ta permiti bo e ora esi di cumpra cos pende. Pasobra bo ta bo ta yudando e hende di kome. Men ku riba sabat e rabinan a a a a a a kono se bisa ku si a bisa Dios a reklamá Hesus dikon el hasi tal kos ku awe ta sabat ya. Dios a bisa nan mi mester a duna el a duna e personanan aki di kome asina si. Pero abo komo persona bo ta tin djabièrnè henter dia pa bo a kumprele. Dikon ku ta bo a warda te awo ku ta sabat pa bo por bai hasiele? Dus kosnan asina Dios ta wak. Kosnan asina Dios ta overweeg den nos karakter. Pa nos reformá anto, rumannan, e koke mi ta papia pasobra mi ta perfekto, mi ta bisando e pasobra mas te studiele i ora mi a resele el a shòk mi mes, anto mi a disidí Mi tin ku e e ta un parti di e buki ku tin ku wòrdu presentá. Dus p'esei mi a bin kuné. Ya. Pasobra mi tambe, bisando hopi eerlijk, af en toe mi tambe ta kome een en ander ku mi no tin ku kome. Pasobra mi sa bo mon ku mi no tin mag kome ros blanku, pero mi gusta ros blanku. Anto af en toe mi tambe ta gewoon tir'é, skèp'e, tir'é kaminda. Mi no mag, pasobra e ta hasi mi kurpa daño. Trouwens, aros blanku ta subi suku di hende hopi liye. Si ora bo tin suku, e kos di mas malu ku bo por kome ta aros blanku. Ora nos ta hasi, ora ora ku nos tene nos mes na e reglanan di e reforma pro salú, nos ta bezig ta bai kambia nos karakter. Awor nos ta bezig ta bai kambia nos karakter pasobra nos ta bai strukturá nos mes. Nos ta bai strukturá nos nos houding tegenover di loke Dios ta bisa, di loke ku nos mes ke. Manera den e slidenan anterior mi a papia di mata mi mes. Boso ta kòrda mata bo ek. Te wens ta kòrda ku mi a bisa e parti ei? Ku pa hasi e trabou di médiko misionero bo ek tin ku keda thuis. Bo ek tin ku disparsé. Pasobra bo tin ku hasi e obra den spiritu di Dios. Awor pa esaki por pasa bo tin ku konosé bo mes, mi a bisa bia pasá. Anto dit e reforma pro salú. Kon mi tin mi por kambia mi hábitonan ku m'a siña for di mucha? Awor m'a bisa oe muchanan ta mas fásil pasobra ora bo ta chikí ke e palu ta di krom bo por règt e gelijk. Bo por drech'é gelijk e por yuda e muchanan e muchanan ta siña mas lihe ku nos. Ya nan ta pas nan mes an mas lihe. Ku mi duna m'a duna Giovanni e buki resa e mes ta bisa nee dit mag je niet eten mama. Ke beni, en bes di ami korigí awor aki, e tambe a kuminsá korigí, korigeer mi. Ta bisa ta importante pa ora nos ta studia buki aki, manera tambe mi a yega bisa, e mester ta den henter famia. Nos mester kue tur hende den nos kas. Nos kasá, nos yunan. Pasobra si no e no ta bai resultá. Pasobra si abo so ta pas bo mes an, anto bo kasá ta bin ku su un baki di bo dilanti, e ta tentashon. Anto pa kuminsá kambia algu ku semper bo a siña den bo bida, anto semper semper bo ta tin ta hopi muilik. E no ta fásil. E ta hopi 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 muilik. Pasobra tin un karakter ku tin ku forma pa e bida den futuro inmortal. Awor si nos no por hasi el esaki aki riba mundu, ora Dios bien no por bai ku nos pasobra ki bo ta bai hasi shelu? Si fe aki riba e mundu aki bo no por kambia. Ora bo yega shelu ta par di fruta ku berdura so tin. Un tin aros, un tin galiña, un tin baka, un tin ñun dje kosnan ei. Ta Daniel's diet every day long. Kon bo por bisa bo ke bai shelu anto ku riba e mundu aki mes bo no por pas an na loke Dios ta pidi bo pas an? Vamos sigui. E e despensa mi pasobra e par di mi no ta comprende dikon e esta kos. Ok. Akinan mi ta tin un parti ku ta bisa, mi ta kòrda bon bon. Conducción del niño. E tabata papia, oh ya, e tabata papia di e dominio propio di mayornan. Cu e dominio propio tin cu cuminsa na refleha na abo como mayor prome. Pasobra si abo no ta hacié, e yu ta bisa bo, dicon mama ta bisa mi cu ami tin haci e cos, enton mama mes no ta haci el'e. Si nos ke cambia no, y prepara, mi yon bisa, si nos ke prepara nos yunan pa shelu, Nos mester tambe por siña nan na obedesé Dios. E obedensia, e amor. E mama ta e edukador primero, primer. Jefrou skol ta niks. E mama, e mama ta edukador primer. Anto komo mamanan nos mester reflehá e amor di Hesus, e pasenshi, e trankilidat. E, anto e ta para den e página Conducción del Niño, página seis tres, sí, seis tres, e ta para skibí ke mama su mente mester ta na pas den komunion ku Dios, pa e por eduká e muchanan i lanta nan den e kaminda di e bèrdat. Anto e bèrdat di Hesus ta e amor. Kon nos yunan por reflehá e amor di Hesus si esei nos mes no ta hasiel? Kon kon nos yunan por bai hasi obra misionero si nos mes no ta hasiende? Un mama no por obligá un yu hasi un kos, sino e por mustra un yu dor di su propio ehèmpel, danki, den su propio ehèmpel, anto asina e yu tambe ta bin siña. Pasobra no lubida ku hermano White ta bisa ku e último tempunan e muchanan lo bai goberná, manera nan ta bisa. Lo bai dirigí e iglesia. Ya. Mi no sa ke a pasa e powerpoint, mi por a sigui. Mi no ta komprendé dikon el a kita òf dikon el a bai, dikon e ta leeg. Ya. Ya, pero dor ku el a bula, anto e ora e ta sali for e konteksto. Dus nos ta keda pa awe aki nanan, pasobra e tempu tambe a yega. Dus anto otro siman nos ta sigui, mi no ta komprende ke a pasa, pero ya, mi ta wak despues. Podisé Hesus tabata ke pasa e parti aki so, dat kan ook, wie weet. Laga nos hasi un orashon pa nos terminá. Tata Santu, danki pa e palabranan ku Bo a manda pa nos i e enseñansa ku Bo tin pa duna nos. Danki pa ta presente i akompañá nos den e parti aki, asina ku asina ku nos por a sa i siña algu mas di bo. Esakinan nos ta pidi bo den nushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn.